ЦӀияб соналъул праздникалдасан хадуб 11 сордоялъ площадалда букӀараб гьагъаб чури, гьагъаб базар, гьеб жоги ккола хӀасил, гьалаб нилъеда жаниб ревность лъугӀиялъул. Гьеб жо ккола хӀасил, кӀалъазе кколел чагӀи кӀалъангутӀиги гьадинаб мехалъ. Хадусеб хӀадис. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «رأيت ليلة أسري بي في الجنة قصرا وبفنائه جارية». Гьеб Исра-МигӀражалде вачараб сордоялъ жинда бихьана алжаналъуб цо хъала, гьеб хъалаялъул азбаралъуги йикӀана гъараваш. Жиндие бокьун букӀана гьелде балагьизе. Гьебмалъ ас абулеб буго, жинда ракӀалде щвана, ГӀумар, дур гъайрат, дур ревность ракӀалде щвана жинда жив балагьичӀила абун. Гьебмалъ ГӀумарица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «أعليك أغار يا رسول الله, я Аллагьасул Расулха, цинги мун гӀадиназегийищилаха жиндир ревность букӀунебилин», – абун. Гьаб рехсаралъунги гьеб хӀадис, цо дагьаб-макъаб хисаб басигун, рехсей гьабулеб буго Бухариясги Муслимицаги жинда кӀиябго сахӀихӀалдаги, ай кьучӀаб хӀадис буго гьаб. Диналъул вацал, гьалдалъун абизе бокьараб жо, жакъад нилъеда гьоркьоб къойидаса къойиде гьаб руччабаздехун бугеб ревность къанагӀатлъулеб буго, дагьлъулеб буго. Нилъ рукӀинчӀо гьадинал, нилъер умумулги рукӀинчӀо гьадинал. Жакъад нилъ цӀакъ руччабазда аскӀоб бичча-бихъатай гьабулеб буго нилъеца. Цинги гьаб жо жакъад бекараб хоноги гуроха аб. Нилъ дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, нилъеда цо гьадин чувствовать гьабулареб хӀал рачана алде. Рачана нилъ алде. Алъул мисал борцизе бегьула. Мисалалъе, нилъеда лъалаха диналда жаниб жа гьекъейги хӀарамаб буго, болъонил гьан кванаги хӀарамаб буго. Амма гӀемерал бусурбабаз жа гьекъолаха, болъонил гьан кваналаро. Чанги-чанги чагӀаз армиялда рукӀарал, доб хӀукуматалъул заманалъ рукӀаралгиха жакъадги цӀакъ бахӀарчилъун бицуна, жодоца ракъун рукӀунги болъонил гьан кваначӀолъи. Амма жа гьекъола. ХӀакъикъаталдагиха гьеб болъонил гьан кванаялдасанги диналъеги сахлъиялъеги жа гьекъел зарал цӀикӀкӀарабги букӀун бугеб хӀалалъ. Щай гъоб жа гьекъолеб, щай болъонил гьан кваналареб? Щайгурелъул нилъ жа гьекъеялде ругьунлъун ккеялъ. Нилъеда гъоб уже мунагьлъун бихьулеб гьечӀо. Нилъги рачӀинахъего нилъер руччаби къватӀир рахъизаричӀо. РачӀинахъего нилъер цинги руччабазе гьадинаб ихтияр кьун течӀо. Дагь-дагьккун, дагь-дагьккун рачана нилъ алде. Доб мехалъ, имамзабаз абулеб мехалъ, гӀаммаб халкъалда, ле, гьаб жо шаригӀалъ гьукъараб жо буго, шаригӀалда данде кколареб жо бугила абун, чанги-чанги чи данде вахъана, гьаб светский хӀукумат бугила абун. Чанги-чанги чияс абуна, гьедигӀан кӀуцӀакъ кьваризабугейила абун. Доб мехалъ гъодин кӀалъалел чагӀазда жудудагоцин лъалеб букӀун батиларо, ккун букӀун батиларо гъозда, жакъад нилъ гьаб бакӀалде рачинин ккелин абун. Гьагъаб цӀияб соналъул праздникалдасан хадуб 11 сордоялъ площадалда букӀараб гьагъаб чури, гьагъаб базар, гьеб жоги ккола хӀасил, гьалаб нилъеда жаниб ревность лъугӀиялъул. Гьеб жо ккола хӀасил, цинги кӀалъазе кколел чагӀи кӀалъангутӀиги гьадинаб мехалъ, кӀалъазе кколеб динияб гӀуцӀги кӀалъангутӀи гьадинаб мехалъ. Гьебги ккола хӀасил гьалаб ревность лъугӀиялъул. Жакъа нилъеда бихьулеб буго дуниялда бугеб ахӀвал-хӀал, диналъул вацал. Нилъеда Сириялда ккараб бихьана, ГӀиракъалда ккараб бихьана, жакъа Иранда лъугьунеб жо бихьулеб буго. Доба доб гьадинго лъугьинчӀоха доб. КӀиялъулго мисал бачина нужее, лъабалъулго бачизе бегьула жеги мисалха. ТӀоцебесеб иргаялда ГӀиракъ. 99 абилеб соналъ ниж тӀадруссун рачӀунеб мехалъ, хӀежалдасан дора чӀана ГӀиракъалда зияратал гьаризе. Доб мехалъ дова хӀалтӀулев вукӀана Бакълъухъа ХӀамзаев. Дов чи вукӀана нижее нух бихьизабулев чиха. Досул шофер вукӀана, водитель вукӀана гӀурусав. Досда гьикъулеб буго нижер мугӀалимас, ГӀусман ХӀажияс, гьав дур гӀурусав кинав ГӀиракъалда шофер вугевила абун. Гьас абулеб буго, жиндие как балев шофер щвечӀила ГӀиракъалда кквезе. Так, водительлъун кквезейила абун. Гьеб цо мисал. Хадуб Сирия. ХӀежалъ рачӀунеб мехалъ, дора хӀухь базе чӀанаха ниж, сордо базеги рес букӀун тун, доба гостиницаги ккуна. Гостиница ккураб мехалъ, Нижее гостиницалъул хозяинзабаз предлагать гьалей йиго чӀужугӀадан. БукӀараб къалъ абулеб буго нужее Наташа къваригӀун гьечӀищила абун. Нижеца гьазда абулеб буго, ле, ниж хӀажизаби ккола, нужеца бицунеб хабар щибила абун. Хадуб Иран. Ираналда рогьалил как букӀана нижер кватӀулеб гьа. КӀалтӀачӀун вуго охран, гьараниги щиб бицани жанире риччалел гьечӀо. Кьуна 2 доллар, риччана жанире как базе. Дица бициналъул магӀна буго, гьадаб бакӀалда доб балагь рещтӀараб жо гьадинго ккечӀо доб. Диналдаса жал рикӀкӀалъараб мехалъ, бачана доб Аллагьас доз балагь тӀаде. Жакъа Дагъистаналдаги нилъеда гьаб динги биччан тун, гьадин цо дин бугилан ккананиги, гьале гьаб жо, гьаб гӀасилъи гьаби цо жо ккола, гӀасилъи гьабураб мехалъ кӀалъазе кколел чагӀи кӀалъангутӀи гьеб цоги батӀияб жо ккола. Гьелъ нилъ лъикӀалде рачунаро, диналъул вацал. Нилъер рокъо-рокъосан гьабе гьалъие хӀалтӀи.